butir telur utuh, 3 butir kuning telur, 100 gram gula pasir, 80 margarin yang sudah dicairkan, 120 gram tepung terigu, setengah sendok makan SP, 1 saset santan kara atau santan sasa, 1 sendok makan susu bubuk, 1 sendok makan tepung maizena. Ini ada vanili, pasta coklat, dan pasta pandan. Oke, kita lanjut cara membuatnya ya.